Sa i tuang contextualizing mission, sharing the gospel in culturally relevant ways tw bammei ha. Mei tuang subject hei kaling sa tei thu, it is for the church planter. Mei hei phuamling lingthauna bammei church planters nunc khang de. To be very frank ni, aniu thanna samei kang khou, aniu Ruangmei zat khou taw hei church planter pakpakmei. Church planter hei every evangelist ha church planter sw ngam mak ge na. Missionary hei church planter sw ngam mak ge na. Church planters twmei tuang latkaeng ha, mei hei peyni unique swmei tuang latkaeng e se. Mei nunc hei ravkai maekpui bam khou, Christian maekpui bam khou, guang lana church lingloumei nunc e. Namei lingloumei nunc e kum bo tei kai khat khou, ganv nei ganv thumhna bam sini guangna, rav kalum kariu nuh khang establish lou bammei ta, nang church linglou tuang de. Kum tei taw aniu khou pang khou dungcna bammei pang khou ha, Christian makmei kailuangc khou gut lana, gaychamv dinclou lana, church tuang building kasiamh thau ngam mak sini, guang kariu lana huayney kariu nuhmei tuang ganv nei ganv thumhna sini, nai nuh khang nang gaychamv dinclouna kariu thau kan the tw ti thu, lwmloumei ganv nei ganv thumhna naina kariu thau kan the tw ti thu, nang hei church planters twna. You can call yourself ni church planters. Otherwise, nang mi tuang church planters tuang title tei phungc riu. Peyna dangerous sw e na se. Na sa i hei aniu tuang uza rui na karuh khoumei urgency khou kei kamei ta. Mi tuang urgency hei kaling the, kakhou rui na practically ta kei kamei tei how the. Taw hei aniu theory khou tabui zaeng khou rui na mi tuang urgency hei nai tuang cho twmei ha, aniu zauc sam khou. Kumna taw aniu rui zauc nimei hei broad swna zauc rey khou, contextualize tuang artha tei kalun thay kha. Sa hei nangniw kakhan nunc e, mi tuang bam khou guang e tei thu nang tuang field ta, aniu hei peyna narrow swna, aniu tuang field ta kakhat lana, atuang mei tuang bam khou tei Ruangmei ding khou ai tan tana bam khou, mei khou tabui thiak sw tei contextualize sw lana gaychamv dinc gut tei nuh puni bo twmei tuang lungning tei nangniw khou nai bam e. Mei hei peyna narrow sw e. Karuh hang broad swna zauc kei lana, tabui sw tana aniu tuang mission field nunc khou, taw hei contextualize sw bam sini gut ngam mak bam e. Tabui sw tana cho twmei tuang kalam asa tei aniu kathay khou tu tuang e. Hei tuang Bible bam khou rui na aniu khou khou, And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Mi tuang Bible bam hei aniu Poubauhmei Jisu thei mak khou, cross khou theilou mak khou, kaziap nunc rui na nang guangcdic kiu tabui nungc cho guang dat nimei twna than kamei lat de. Ai Greek tuang scholar thu ram mak ding e, to be very frank. Kummei ki mi tuang subject kathaymei khou thu, akhang knowledge asa phang e. Mi tuang Bible bam hei, Poubauhmei Ravguangc rui na Jisu kahak rui saloumei hei, guangcdic tuang sam ha, kandih kabam kathuicna khou, nangniw sakhi swna dinc tat puni. Kumlana mi tuang nations kathuicna khou dinc tat puni. Mi tang karui na luailoumei ganv ti guang khang de tei thu. Kummei thu, mi tuang nations tw bammei tuang latkaeng hei, aniu rui na Ruang tuang Bible pareymei ganv khou thu kandih twna ni lou bam nuh the. Tiki taw pat dat khamhmei khou thu jati, zat kaguay twmei khou ni han pat datna bam the. Mi hei Greekmei tuang latkaeng ethne twmei khou rui na guang tuang e, kumna mi ha people's group ta refer swmei tuang latkaeng e nina. Mi tuang ethne tw bammei hei khou rui thau lana aniu ethnic cleansing twmei kumna, ethnic classes twmei kummei taw hei ethnic tw bammei tuang latkaeng hei Greekmei tuang latkaeng ethne khou tei rui na mei hei pak patmei tuang e, katuang latkaeng tei zaucmei na zauc keymei kang khou. Kummei tu ti thu mi tuang Greekmei latkaeng khou ethne twmei tuang latkaeng ta dinc tuang de, nations tw bammei hei America, India, Japan, China twna kumna sa tu ramh e, kummei ki thu people's group ta dinc tuang de tei tuang. Tu people's group hei tabui cho twmei dinc kei dat zauc kei datmei kang khou ha, people's group twmei hei aniu tuang latkaeng khou zat kaguayna ramhmei ti the, aniu taw hei Taimei tuang lat khou jati twna bammei, ramhmei ti taw hei Hindi khou jati, ramhmei ti jatiyo khou bammei tuang latkaeng ha, mei hei Sanskritmei tuang lat khou rui na laa guang dat tuang e se. Ethne hei people's group ta the, mei tuang ethne ti hei Sanskrit khou jati twna kaw e twmei ta, mei tei pat dat tuang. Kummei tu ti thu, Matthew 24 tuang 14 khou sana bammei hei tabui cho twmei ganv khou hei, zat kathuicna khou, Mi tuang guangcdic tuang cham tei dinliklou khou rui, kaguangcdic tei guang de tuang. Kandih kabam kathuicna khou nai bammei kandih kabam kathuicna khang zati guay khou dinliklou khou rui guang khang de twmei khou tei kailou e. Kumna people's group twmei khou ha, zati tw bammei group khou hei, mei ni twna sei hei, mei missiological tuang term de, aniu taw piu bammei, zati ha, mei tuang people's group hei, kandih khou aniu rui na katuang term hei kalang kalang khai palou tuang. Khai paloumei tabui cho tu thei, UUPGS, mei thei UUPG, mei khat nai se. Mei tui san cho tu thei UW kanei naimei rui ditmei hei, unreached and unengaged. This means that they have no churches, no believers, no Bible in their language, and no one actively focus or engaging them. UUPGs twmei hei, aniu taw hei, aniu tuang mission khou ha, mei hei kalun thaylou khang taw missiological term nunc hei people's group khou. Kaniw hei gaychamv ni dinc tanglou makmei, dinc tang khang sw bam makmei, dinc tanglou makmei na ram mana, dinclou khang tei twna mei zati kati dinclou tang khang karam bam makmei people's group akhat taban nai di hei sin se. Kaneimei khou UPG sa, mei rui na unreached people groups refers to an ethnic group without an indigenous self-propagating Christian church movement. Church tu linglou bam tuang, unreached people group khou church lalouna tu linglou bam tuang. Kummei ki kaniw zati khou nai bammei tuang church lalouna tarua, kazati khou gaychamv dinc dat mak nuh mak ge twna movement akhat kahouh dat lana, sei hei zati akhat khou nai bammei tuang church kaguay tei guang kariuloumei tuang movement ni khou church planting tuang movement, mission tuang movement, kazauh ngam makmei, sw ngam makmei, church loulouna padikna bammei, unreached people group twmei bangc khou bam bammei zati taban naina. Khat rui na RPGs, mei hei aniu top khillou lan rih khou kaw bam the RPGs kaw bammei tuang RPGs rui na reached people group e. Mei kum cho the, it refers to a people group who have heard and accepted the gospel. They propagate this truth to others in their own group. Mei RPGs khou bam bammei nunc pang khou hei, zati ha, Christian nai, Christian ram makmei ni nai bam nuh e. Christian ni nai the, Christian ram makmei nai the, church ni nai the, church makpui bam ni nai the. Kummei ki kaniw rana, zatimei guay tei guang kariu lana, gaychamv dinc tanglou khang, huatnana, tagutna, kaniw zat rana, kaniw zat khou dinc dat khang bam bammei, external witnesses kage na hak makmei, kazati masian gaychamv dinc tang na swna bammei ti ha. Mei ti hei, taw sa bammei tuang RPGs group khou nai the. Kumna taw reyliangmei swna aniu khou thau nimei hei, Ruangmei hei tabui tuang people's group lungc khou bam bo twmei taw ni khat nu the. UUPGs, UPGs, RPGs, aniu Ruangmei hei tabui tuang lungc khou bam cho twmei hei taw nangniw kakhan khou rui kakhan panuang kan ni hei twna. Mei hei aniu tuang zati khou taanv ta nimei ha, aniu tuang zati tuang mission tuang mikphang khou aniu guay mi hei, mik rak pat mak nga zauna bammei khou rui ni aniu tuang mission na sa ta tii khammei khat sa tuang ni. Ante taw nangniw dungc kai rap twna taw mi tuang people's group khou studies ram kang khou mi tuang category kathumh khou Ruangmei tui twn bam tuang, Liangmei tui twn bam tuang, Zemei tui twn bam tuang. Hei khan kai nuang nuh the twna. Hei hei atuang training tiiloumei tuang lungc khou, atuang oja pu rui na, katuang vision India khou missionary sa 40,000 raise sw khang twna, karamhmeipu the meipu ha. 40,000 raise sw lana gaychamv dinc gut khang twna karamhmeipu tuang studies khou, akhatni aniu tuang taw hei, Google khou ni nai bam puni. Zauc kaimei kang khou, according to the Anthropological Survey of India, there are 4,635 people groups in India. India lungc khou zati hei sing padeih phay charuk tamruhna panguh nai. India lungc khou taw zati hei sing padeih phay charuk tamruhna panguh taw hei nai bam the. Mei tuang zati hei Sei hei katuang katuang project ministry bai bai na guang bi kang khou katuang number hei tleina khenamei sa nai banu sa 2000 na khou focus swmei nai bane. Kummei ki mi hei kupna people's group ti kum bo katuang culture chammei, kalat chammei, katuang sinpam chammei. Kalam tu tau India lung khou hei jati khat rui tiffin lang bammei jati nai na. Example khang Mumbai khou, Delhi khou gummei kang khou metropolitan city nunc city dai dai khou tan tana bammei bam khou ta. Lathuang khou zing pat the, kaniw office ta dungc zing ta dungc the. Kumlana kai han dat the, kummei kang khou tiffin lang bammei nunc kum bo tu the. Kakai khou rui na tiffin tei la pan the, nang tuang office khou suan guangna tiilou pan the, nap tumei gang tei lunch hour tei nang tu pan the, tu tang dat kan the, nang tuang tiffin tei la dat pan the, kumlana phungc lam phiu than ti thialou dat lana, hei kai khou tei, nang kai khou tei guangna suanlou dat pan the. Kum swlana bu khou, nang rui na mipu tina bammei. Mi tuang tiffin lang bammei tuang community ha, katuang culture bai na che. Mi tuang culture baihmei khou hei meic gang khat rui na tiffin lang ka nuhmei na, thei pan de na, dapluailou pan de na. Kalam thu katuang business tuang luan khou tei tagutna bammei. Kalang khat jati kalang khat nai tho. Akhat ta rui phey soumei jati nai ta, aniu phey pang sou sou bam kumna, meic rammei bam swnuh ma tho. Phey soumei jati khat nai puni na. Laundry tuang. Leikaimei guay phey sou tu, city kaidai khou bammei guay tuang phey tei lou lana, sou lana bam ha. Phey soumei tuang colony kum thau tho. Aniu khou ni kaganv kakhou, nuh si pala di kaganv kakhou bagaymei colony ka swna aniu khou kuaklouna. Aniu sw bammei tuang term gay makmei tuang sinswmei tuang. Khunggup phuatmei tuang, khunggup guang rui kalang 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 kasiam palou khou ni se community kha. Meic kumhmei nunc khou guay tei phu kariuna survey sw suina sw gummei kang khou. India lung khou 4635 people's group ha naina bam e. India lung khou nai ni jati sing padeih phay saruk tamlu na phung charin ne ne. Aniu rui ta how nu bammei thu, Ruangmei le, Taimei le, Nagamei le, Angsaimei le, hei ta di na se. Bammei ki aniu rui thei tang makmei zat hei chu nai tho. According to Joshua Project, a prominent organization dedicated to tracking UPGs, estimates that as of 2024, 2024 theilayna, there are approximately 17,313 distinct people groups in the world. Tau hei, whole world khou zauc guang e tu thi thu. Kandih khou hei, jati hei ruh ching ruhna chanei, phay thumh, ruhna kathumh hei nai tu ni, tau hei ni. India lung khou na hei 4635 nai the. Whole world khou hei tau hei 17,313. Mei Joshua Project India hei Joshua Vision India le bai de. Kummei ki India ta sinna bammei pu ta ai interact swlou e. Hyderabad khou bammei ganv khou ni. Kaniw tuang mission thu bai de. Kamei nunc hei tui sw bo tu the. Unreached people tuang group ti hei tui tun tui tun nai bo twna track swna bammei group e. Khou hei 17,313 jati hei tau hei aniu kandih khou nai e the se. Hei naina bammei lung khou, total people groups in 1040 windows. Mei hei 1040 windows hei, nsang familiar sw the, nsang familiar swmei nai the, student geography chamdang ke nai pano. Zang 1040 windows hei tau sa bammei hei, sam masamei kang khou, mi tuang, la samei latitude le tau, longitude nai bammei tuang, puat khou trena, measure sw lana, aniu tuang kandih hei, location, locate sw gay khang, kasiamhloumei tuang khat nai. Mei tuang lung khou hei tau sa bammei tuang 1040 windows lung khou bammei rectangular shape khou kum patmei lung khou bammei 69 nations nai na. Mi tuang 69 nations nai bammei lung khou hei 8731 people's group ha. Mei tuang 1040 windows lung khou nai tuang ni. Mei tuang 1040 windows lung khou hei total unreached people group hei azu cho twmei kang khou 6013 UPGs hei unreached people group hei. Mei tuang 69 nation lung khou na nai e the se. Na mi tuang 1040 windows hei kumhmei thia swna classify sw tuang the mei ni twna aniu tuang mission tuang taanv taanc bammei nunc rui kasiam paloumei tuang khat de kalam cho tu the kaniw tuang politics khou down swmei, economic khou down swmei, lungluan khou peyna kaina bammei, theihanna bammei hei kumhmei tuang group akhat. Tiki aniu tuang mission tuang taanv ni concentrate swmei hei peyna raumei bam. For example, India khou sai tu the, tau South India le North East khou hei, tau hei, paeng guangmei foreignmei nunc rui na, gay thang mission hei concentrate swmei na. Taw concentrate sw bammei North India khou se. Kalam thu North India hei taw taw aniu khang mission hei peyna kage nai bam chu tuang. Na mi tuang 69 nation ni ni kummei nation ni na. Mei lungc khou hei 6013 unreached people group hei nai e. Total population zauc tei thu 3.28 billions tau nai e twna chamlou pu e. Na out of 17,313 peoples group khou ha, a staggering 7,280 are classified as unreached. Whole world khou zaat ruhna san, ching ruhna sanei, phay thumh ruhna kathumh naimei khou hei, zati ching sanei, phay ta, phay nei rek ta sat tho. Gaysam dinc tanglou makmei tuang zaat swna taw hei bam bammei khou, India has about 4,000 unreached peoples group. Kala 4,635 peoples group India lung khou zati sing padeih phay charuk tamruhna pungu naimei khou tei, India lung khou taw hei zati sing padeih dau thu, Ravguangc tuang gaysam dinc guanglou tangmei asaekc nai bam sini, kaniw mi tuang church planting movement ni kahow lana, kaniw rana gaysam dinc kadai ngam makmei zati hei sing padeih nai bam di he. Mei hei, meic kai rammei thu, zaucminna zauc gu lana, mi tuang study hei ranna ta gu lana, track sw lana, missionary, evangelist, church planters nunc diumei ha, heikumna map zauc lana, study sw lana diuna bam the ke. Aniu hei taw kum tuang thiak sw bam tuang. Countries with the highest number of unreached people. Gaysam dinc tanglou makmei tuang zaat gayliangmei hei, ai katuang davan thu nai ke thu, panguna tei phungc palou ta ne. India hei number one khou pak bam the. Taw gaysam dinclou khang kage naina bam. Gaysam dinc tang makmei hei. Number two khou China, Pakistan, Bangladesh, Nepal. Mei tuang kandih pangu hei number one khou India hei, tabui zaeng khou ruina, gaysam dinc tanglou makmei tuang zaat kabam swna bam bam tuang cho twmei kang khou aniu khou people's group hei gayliangmei tuang bam akhat sw pi zaeng khou ruina, taw aniu mi khou taw guna bam bam tuang. Hei hei, aniu tuang BSI kaniw nai the, BSI khou rui ai laa rap nuh the, kummei ke thu, mei hei ata samloumei atuang oja ruina dinclou kummei khou tei, kaniw ruina ngangloumei bam khou ta, ai ni ngang a tat nai. Difference leileyna nai bam e, mei hei Wycliffe translation tuang mission khou rui lat patmei tuang lat statistic e, data e. There are estimated 7,394 languages worldwide. Kandih khou sa bammei recognize swmei language ha. Kakandih khat recognize swmei language hei sing chanei phay thumh riskiuna pungu. Sing chanei phay thumh riskiuna pungu khou hei 736 languages have the full Bible. Old Testament, New Testament naimei tuang recognize swmei tuang lat hei phay chanei tamruhna charuk e the. 1,658 ha New Testament nai hei ta. Sing khat phay charuk ringuna tachat. 3,658 languages have some portion of scripture. Old Testament, New Testament mei ke ki Bible book kummei swna ramei tei taw sa bammei tuang han paloumei asaekc swna New Testament complete, Old Testament complete twna maekmei zat lat nunc hei sing thumh phay charuk ringuna tachat dau nai twna saloumei tuang statistic hei phang e. Aniu rui khou Bible hei han than ke, han than mak ke twna agay bam tei ki kan saeng thu han pei lat sa riu. Taw hei Bible kalun how makmei, han paloumei ta thay makmei group peyna nai bam de. According to 2011 census, the Registrar General and Census Commissioner India, mei tuang survey lungc khou, India khou hei more than 19,500 languages or dialects are spoken in India as mother tongue. Language twmei khat, dialect twmei khat. India khou Manipur khou ni taw hei Tangkhulmei nam kaguay hei kaniw tuang dialect bai de. Tangkhulmei leikai khat, kailuangc khat le, kailuangc khat hei Tangkhul tuang lat common language khat Ukhrul sa bammei tei sa the ki. Kalai katuang leikai tuang kanam kanam tuang lat hei bai de mei tei dialect tuang kau e ki. Kaniw tuang pui lat di the ta mother tongue di the twna thu sana bam. Mi zauc guangmei kang khou India lungc khou na hei lat ha, ching ruhna chakiu phay pungu lou hei taw hei sa bammei the se mother tongue de twna. De nang tuang mother tongue kum tuang de the Ruangmei tw puni na aniu ha. Atuang mother tongue thu Ruangmei tuang lat the tw puni na tiki Ruangmei tuang lat ti hei Indiamei rui na language the twna thu approve sw mak ge na se. To be very frank ni. Kumna dialect khat swna bam tuang. The total number of languages is 121. Lat de Indiamei rui somehow kalun thaylouna bammei. Maansei hei zu rui sa tangmei lat di the, population hei zu rui samei lat di the. Mei hei language khat di the, kalun thayloumei hei 121 e na. Tiki scheduled tribe chan da kamei thu lat sui ni kanei na de, mi pang khou tei Manipuri Taimei lat hei ni taw hei, kazauhna bam e na. Taban nai the. Mei 19,500 lat ruhna chakiu, ching ruhna chakiu phay pungu khou, Ravguangc tuang latkaeng hi paloumei tuang Bible tii tang nimei twmei hei mpeyna kha Bible Society nunc rammei tei sei hei translation khou gutna bammei nunc tuang pi adih kam kha sw bam kan ma cho twmei mei rana kumna kakhatloumei tei nai e. Mei the katuang statistic hei ti, jati rui hei zu, lat rui hei zu ni. Mi kaguay khou Ravguangc tuang gaychamv dinc tanglou khang ha, kumhmei thiak sw ni twmei tuang question kagu tuang. Kum tu church planter nunc hei gay pat khang kage nai thena. Missionary evangelist nunc hei gay pat khang kage nai the. Mei nunc tei gay pat lana gutna taanv nimei khou ha, kaniw khou tabui tuang train sw khang kage nai bo. Kaniw khou ta thaylou khang tabui tuang kage nai bo twmei kang khou ha, contextualization in Christian ministry. Church planter khat swna, evangelist khat swna, zat hei zumei khou, lat hei zumei khou, gutna gaychamv dinc nimei twmei ha, aniu tuang ministry khou taw hei kake nai liangmei hei contextualization de. Mei contextualization hei tabui cho twmei kang khou ha, contextualization hei aniu tuang target sw bammei, aniu tuang target group ti ha, mi tuang people's group, mi tuang jati tuang context khou Ravguangc tuang gaychamv ditmei ta tuang e se. Taw hei aniu khou suaimei kum bo tu tha, aniu rui target sw bammei group khou ta, kaniw tuang culture, kaniw tuang lungriak ti zauh mak nga, aniu tuang lungriak khou kaina gaychamv dinc rap twmei khou hei katham thingmei tuang puat peyna nai tho. Kumna zaeng rui mi tuang gaychamv ram dinc tei, mei tuang target group khou tei zauc lana dinc nina the twna tagutmei tuang. Kum kang khou, Australia khou rui na guangmei kai na punei 33 years missionary swlou kai na punei rui na guang a, heikumna pari raloumei tuang nai. Kanei pari raloumei tu swmei kang khou, kanei rui na classroom khou chamloumei hei, jati asaekc khou thu, guang lana gaychamv dinmei kang khou lauziu za na zei rui, Jisu Khrista zei rui nang ta gun kumna khi phualou puni twmei kang aniu thu kading khou rui bahap ta dena, aniu khou reasoning sw thuaimei, logic khou aniu kakhan thuaimei na, Khrista tuang zei rui nang ta lauziu hiu phualmei kumna hiu phualou puni, gun phualmei kumna tii phualou puni twmei kang khou jati saekc rui kakhan nimei thu, logic khou kakhan dat nimei thu, zei rui khiu twna haeng nga tui sw zaeng rui phuan nina tuang question guang de. Meic kumhmei nunc khou tei ai kumna Ravguangc tuang gaychamvmei present swna tui thiak khou desert khou gutmei kang khou sweet potato hei kaniw tuang taektw swna tuna bammei kang khou Jisu hei ringhmei tuang tian e twmei kang khou kaniw khou bahap tangmei guang e. Mei tuang hylouna naimei tuang latkaeng tei present swmei kang bahap tangmei guang e. Kumtei kaniw khou bahap ta nuh khang contextualize swna kaniw tuang culture ta zauc lana gaychamv ditmei twmei kage nai e. Heikumna sw guang e twna sa tiilou tuang. Kummei kang khou taw aniu khou reyliangmei swna than nimei question hei aniu gay thang hei, aniu hei Orthodox swmei church, tradition khou focus swmeimei church nunc khou guang pui zaeng khou rui, aniu hei, aniu tuang lungning khou ramh khat feel swmei tuang khat nai tang ni. Ramh guayna tei paap khang kakhan ra, ravsic khang kakhan ra, suai hak tei kumna kakhan maanmei kaniw tuang lungning hei aniu khou pat mak tuang thu ramhmei na. Numei zing ravkai bell bailoumei tei sei kaeng baimei cho ravkai ku lana dini twmei group tei dina sini ni. Kumna cho aniu thu bell rui na din tuang dina. Zaeng rui Centre Church tei khou kaeng bai bam twna ganv zu sw puni na ni. Ganv khou Centre Church kaeng bai bammei hei khou meic sw da tuang ramh mak khe na che. Kummei khou thu Sunday saeng kaeng bai bam dina. Kum twna kaeng bai tuang tu tei thu, aniu tradition khou tei dina che. Church tei thu numei zing la tuang kaeng bai na the tuang dina. Meic kum rui guang tuang tu tei mak khe, rey nung kaganv khwang ganv thay mak pi zaeng khou rui kaeng bai lana dinc bammei tuang importance ta. Kaimei kau ta tei kaeng bai. Mei thei the, kaeng khwan rui na, teng, teng, tu kan the mei thei tiki tu tuang ni se. Teng, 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 BYF tuang service nai the tuang ni se. Teng, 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 padeih kai ni Women Society service nai the tuang se. Aniu tu kaeng rui na aniu ta din tuang de na. Kummei ki mi tuang kaeng baihmei rap kang khou, sei ram si ti thi de. Kummei ta aniu khou nai na, aniu mpeyna Orthodox swmei, traditionalist nunc group na aniu ni mpeyna church tuang ministry khou kummei ha. Nada aniu tuang lungning khou guangmei hei contextualize se biblical lai. Is contextualization biblical? Ravguangc tuang latkaeng li khou kum swmei hei biblical dai. Rav kalum luai kai khou amen sam ra, amen sammei nuhmei ta. Kaling sa tu amen ni kalum bammeipu sa hang rammei na. Bible khou zauc guang de tu ni. King bammei nunc tei amen sa ni nai se. Nang rui ra suai suai bammei tei ai nuh the twna. Sapa pisik tei Old Testament sa kaimei tei amen, amen. Aniu kalum kai kum khou tei nuh the, let it be so twna amen kaimei kum chun. Pastor nang kalum kaimei tei ai nuh the, nuh the kai tuang de na. Aniu thu kalum bammeipu rui amen sa ta mak san. King bammei guay amen sa nuhmei na se. Ni tuang lungning tei amen sa par ta rak pak khang de na, mi rak pak khang de na ni. Ni tuang lungning tei mei tei nai tuang se. Kummei ki katuang real meaning thu, nang rui taw kalum kaimei tei ai nuh the ta tuang de na. Tingkauh thangc rammei tei Ravguangc latzan guang pi kang khou amen sa gay khou rui na paap kai nuhmei tuang chance mpeyna kai nai Ravguangc latzan ni. Na suai blat tuang tei nang amen sa kan ding e na sa nuh tuang mpey nai se. Nai kummei tuang culture khou tei aniu hei guang tuang ni. Kumna thu is contextualization biblical? Contextualize swmei hei biblical dai, Bible rui nuhmei dai twmei tuang question hei aniu khou taw hei guang tuang. Mei hei aniu church planter khat swna, evangelist khat swna, missionary khat swna thay mak nuh mak tuang. The contextualize twmei tui chunmei kang khou contextualization is expressing the gospel in culturally embedded ways. Mei kum cho tu tei atuang target sw bammei tuang group tuang culture khou ta Ravguangc tuang gaychamv hei naplou lana tiiloumei tu tuang nin se. Ai rui na gaychamv dinc nimei tuang group khou ta, gaychamv khou tei atuang culture tiimei ta ram mak. Tiki meipu nunc tuang mei zati tuang culture khou tei Ravguangc tuang gaychamv tinaplou lana, tiigut lana, Ravguangc ta kalun tithayloumei mi hei contextualization kau e na. Aniu khou contextualization ram mak tiki contextualization sw bammei tabui cho twmei kang khou, atuang target tuang group ti ha, mi tuang people's group, mi tuang zati tuang culture ta study sw makna, atuang tana bammei riak tei phungc guanglou tuang ni. Atuang tana bammei riak tei tiigutlou tuang. Kum di bi zaeng khou rui na, aniu tuang church kaguay hei westernize sw ti bi zaeng khou rui, moidonmei tei ravkai kasiam mak bammei ni, aniu tuang. Hu tei ravkai cross maeng swlou la, moidon swloumei tei aniu tu church rap mak kumna ning e na. Rasian crore kai bang diu, ravkai ta kumna de tei tuang de aniu tuang thu ni. Kumna cross maeng louna de tei tuang de se. Mei tui cho tei aniu westernize sw guang tuang de na. Kumna sei metropolitan city guang namei kang khou sei, Korea kummei gu dammei kang khou sei, country sei tanmei kang khou tu, ravkai hei hall tang de ni. Cinema hall kumna nung de na, shopping mall kumna nung de. Gut pi ganv khou rui na katuang alak, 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 alak hei ravkai ku nimei bam thei the na pat tuang de na, paeng khou rui zauhmei kang khou hyloumei tei tei ravkai e tei ni thay na call center kumna nung de se. Tat timei building lou nung ni. Ke aniu thu ravkai kasiam tei tei kum tho. Kum tei ni ganv thau khat rui na, masalou e, ravkai chingtuan khou swn de tei ni. Kabang mei sw khou de, kun de, tui tuang ravkai thu, ravkai ku khou tu bam khou tui tuang ravkai kai bam nunc cho tei ni. Kun de tin se, pha kun de. Aniu tuang idea ta, katuan pin khou, cross lou lana, slow de. Aniu tuang culture ha, aniu tuang Christian na khat swmei tuang culture hei phungc lana, non-believers Christian ram makmei nunc khou tei ni, aniu tuang culture tei le gospel tei le tiilou cho. Kum ni tuang thu lungc bammei tuang kailuangc ta, Poubauhmei Jisu ta laaloumei kan khou ha, aniu tuang culture ta laa hang sw tin se. Aniu tuang thiriak tei laa hang sw tina. Bang khou ai, Hyderabad khou, kha guna bammei kan khou, taw hei kaganv khou tei Hyderabad kumlana taw, Telangana kaniw separate sw mak khou, Andhra sw mak khou. Ravkai ku tanmei kiu, ravkai ku tar khou ku tanmei kiu, carpet bamlou ni. Tripan kummei tei bamlou the. Guna dungc kei the, guna ai ni dungc kei the. Akhang line tu awkward feel sw the. Ilang lang the, mei guayna chappal lei khang khou paeng khou lou ngamlou dungc kei the, ang gura tei, ai lu khat chana muh dam ma tuang hei lu ram chuan tei ni. Kalang ganna pa nang ga, kalang ganna pa sin bam tuang ni. Tu sw mak nuh mak ka ni guna kalang ganna pa. Okay. Kaniw tuang Christian sw patna bam bammei khou tha Western tuang culture tei expose swlou mak. Kaniw tuang culture khou ravkai, ravmaengc kalumei Hindumei tuang ravkai kumei kan khou, kaniw rui na khunggup ri palana guanna ravkai kumei tu kumna Christian tuang church khou ni ri palana guan. Hei contextualize khou aniu khou rui khunggup maan puni ta plat de na ni, rang tu maanmei na se. Contextualization ni hei thare de tuang. Kum ti tu mei biblical dai twmei question guang tuang. The contextualization ni biblical de twmei proof sw nimei ha katuang basis e twbi so. Tabui khou rui nganglouna contextualize swmei hei biblical de twna sana. What is the basis for contextualization? Contextualization tuang basis sa, the basis for contextualization is the incarnation of Christ. Though he was God, he willingly forsook the glory of heaven in order to become a servant. Philippians chapter 2 tuang verse 5 to 8. Maansei khat tuang lwn lamei na ramh mana, bang khat tuang lwnlung ta tingkauh tuang hym guay tei Ravguangc khat sw sini ganlou lana kai the. Kum cho tu thei aniu mbaanv khou bammei kaguay tei hei Ravguangc kum e, tingkauh kum e twmei tei tithaylou khang rui kamei contextualize swna, maansei swna kailou tuang. Ravguangc khat swna dinc tei tha mei khatna swna face sw ngam twmei kata. Kum ti pi zaeng rui maansei khat swna kaina dincloumei khou tha, aniu rui na mi tuang message tei accept sw tuang. Contextualization hei biblical dai, biblical ramh mak dai twmei question hei guang pui kan khou, it is biblical, katuang basis tabui cho tu thei Ravguangc ni incarnate sw bammei thu. Maansei tuang lulung tei kai lana kamei ni contextualize swna Ravguangc tuang latkaeng dinc bammei thu hei tin se. What is the reason for contextualization? Tabui zaeng khou rui kum ti thu, Jisu rui kaina maansei kai guatlouna, kaina chaguan guangna lungcloumei hei aniu tuang basis e tu thu, tabui kum bi zaeng rui taw hei aniu contextualization sw bam ma cho twmei question guang pui kan khou, the reason for contextualization is the gospel. Ravguangc tuang gaychamv zaeng khang thu ra aniu contextualize sw mak nuh mak ge. Paul willingly forsook his right so that he would not put an obstacle in the way of the gospel. Ravguangc tuang gaychamv dincmei ta tikham nimei tuang kakhou naimei right kaguay tei Paul ni twna ganv pat e. Contextualize sw mak nuh makmei hei aniu rui na tam bammei kailuangc khatni zaat tuang lungriak ta study swna gaychamv dinc khang swmei thei, nuhmei bam ke tabui zaeng rui cho tu thei, gaychamv khang tei, gospel khang tei. Kalam thu Paul ni twna Jihudimei ding khou tat bi ganv khou Jihudimei sw twna, Mosi tuang law naimei ding khou tei thei law naimei kum the, law maekmei ding khou tei thei kamei ni law maekmei kumna bam e. Gentilemei ding khou tei thei ai ni Gentilemei ding kumna sw, suanmei nunc ding ta the suanmei the, tanmei nunc ding ta the tanmei the. First Corinthians chapter 9 tuang verse 22 le 23 ha, aniu khou mpeyna kha classic swmei contextualization tuang passage swna sinswna bam e. Mathangc kai ra khou, what are the parameters of contextualization? Kummei tu di thu, biblical gay the kum di tu, mei hei biblical the, contextualize swna the, thang bam bammei tuang jati tuang lulung di zauc lana gaychamvmei kaniw khang chana khang dincna the tu tuang nai tu di thu, kham damei thu nai dam mak kha. Kaniw rui sw swmei guay ta sw nuh ta, should we become cannibals if we are to reach cannibals? Hei twna, zanzi twna maansei zanc tu bammei nunc ta gaychamv dinc khou tu tuang nai de thu, ai ni maansei zanc zi ti tu lana dinc nina tha twmei tuang question ti guang thena, katuang parameters khat, hiang rianna khat, katat akhat tu nai e. Paul himself is clear that we identify with the people we are trying to reach within the parameters of Scripture. In order to reach those outside the law of Moses, Paul identified with these Gentiles who were outside the Mosaic law. However, even in doing so, he remained under the law of Christ. Kamei rui Gentilemei ding khou Mosi tuang latdanv ruh khatni commandment kaguay tei phungna kamei tat mak bam sini, kata control swna bammei contextualization swmei khou hei phau nuh e nuhmei tu bammei akhat thu kata control swmei, kata sin bammei, kamei rui dat bammei khat nai. Mi ka thu Khrista tuang latdanv ti e ti ta. Na Khrista tuang latdanv khou, zanzi tu bammei, maansei zanzi tu bammei khou gaychamv dinc ra khou tuang gut pi zaeng khou rui na, kaniw tuang zanzi tumei tuang kumna ai tu ni tha twmei kang khou, Khrista tuang daic liangmei tuang latdanv khou, love your neighbor as yourself. Nang rana nang kai kaigeylou ningmei ta zian kumna nang zian o twmei tw rui, nang tuang parameters tw nei ti se, contextualization khou. Ravguangc tuang latkaeng khou hyloumei khou tei, tahian pat mak khang, mi tuang hiangdat khou tei, mang kha Paul ni tat e the. Biblical de tiki thu, mei hei nai de. Kumna thu, aniu tuang lungning khou, taw hei, aniu tuang lungning khou naimei hei, gay the mi kummei tei di thu, contextualization ha. Taw aniu taw tlai interact sw nuhmei tuang ganv, lakhan khat nuhmei ganv, taw guangmei ha, taw tuang class ta keymei khou hei. Aniu khou guangmei tabui cho tu tei thu, aniu tuang mission field khou hei di kam kha growth swan bammei ha, contextualize sw ta mang cho twmei question di taw aniu khou guang nuh tuang. Atuang ministry khou growth nai mak bammei ha, tabui sw twna. Atuang ai contextualize sw tana ni, sw ta mak cho twmei question guangmei kang khou ha. Mei tuang question ni than minna than pi kang khou, the question is not whether we must contextualize or not, but whether we do it appropriately or not twmei bam khwan nina se. Contextualize sw khang tha, sw mak khang tha twmei question di ra mak bam khwan tuang. Ta aniu tuang Christian workers guay khang ha. Aniu contextualization twmei lungning tei, latkaeng tei aniu tuang lungning khou lou mak bam chani, up to some extent thu aniu hei contextualize sw ngam bam tuang se aniu a. Aniu tuang field khou bammei nunc tuang thiriakna ti sana aniu hei copy swna taleina thu follow swna bam bam tuang. Kummei kang khou hei, daic liangmei question hei contextualize sw khou tu, swna e tu, twmei hei ramh mana, swsui tana ni, swsui ta mak ni, twmei tuang question khou bam mak khwan e. Sei khou aniu guang dungc bammei kaguayna, aniu tuang Ruangmei tuang zaat khou swna taw narrow down sw kit, sw kit kaimei khou. Aniu Ruangmei tuang zaat khou, aniu tuang kailuangc khou, aniu tuang field khou, aniu rui tagutna bammei kang khou ha. Aniu contextualize si, nang rana zauc guramei kang khou area nsa suai mana, nang contextualize sw bammei nang kakhan pat puni na. Mei kakhan patmei kang khou nang appropriately sw bam dai, sw mak bam dai twmei tuang question tei rui na bumei bam khwan tuang se. Risk of contextualization. Contextualization hei kaguayna khou gay tut mak tuang, growth nai tut mak tuang. Khou hei risk khat thu nai de. Mei tuang risk si tabui cho tu thei, hyper contextualization. Hinzin ma. Gaychamv dinc tang khang the twna hinzinna gut khou ra, Ravguangc tuang gospel ta damage sw kumna, tina baklou ma, hyper contextualization tuang group akhat, maansei khat nai na, workers nai na. There is a danger of syncretisms or compromise. Mei tu syncretize swmei tu bammei hei tuat kariu gunmei za ta. Christian tuang culture le, taw sa bammei tuang, aniu tuang culture le twna, nungh makmei tuang culture le tuat kariuna, pagutmei pang khou, aniu tuang gospel tei hei Ravguangc tuang latkaeng tei hei damage swmei tuang, mei tuang uai nuhmei tuang khat nai tha. Kanei dam khou rui na non-contextualization. Contextualize khat chan sw mak. Nai bammei tuang culture tei le identify khat chan sw mak tuang a, dinc tu di the, ai ningmei khou dinc puni na. Gutna dinc ra kang khou ha, there is a probability of considering gospel as foreign culture. Hei thu, aniu tuang Americamei tuang de, hei thu Israelmei tuang de twna kakhatlou nuhmei, contextualize sw mak langmei kang khou, kakhan pat nuhmei ni nai tuang. Under or poorly contextualization, hei ri inadequate contextualization. Sw thu sw bam the ki, swmei tei muang tana sw mak khou ra, it can result in inconsistency and irrelevant. Maansei khang sana makmei thiak khou contextualize swmei, gaychamv tei tagutmei. Mei hei risk the. Classroom kummei na taw hei zan zan kai twna. Kummei tu ti thu, aniu khou contextualization hei mei tuang para guay ta aniu how the. Kummei tu ti thu, taw narrow sw sui kai da lana kakhan nimei ha. Taw aniu tuang mission field khou, taw aniu rui na tagutna bammei ministry khou ha, contextualize sw bam dai, sw mak bam dai twmei hei thay khang para kanei nai na. Kanei e tabui cho tu thei, number one khou, adapting the target group's culture, learning language and pattern of life. Kaniw tuang value, mei tuang leikai tuang, mi tuang kailuangc tuang, mi tuang zati tuang, lungmei tuang thiak, kaniw tuang lat, mi tuang group tuang culture ta, kaniw rui tabui tuang timik ta thukna sw bo, kaniw rui kummei puat ta thukna sw bo, Kaniw rui mbaanv tuang lam khou tabui ta zauc. Mi tuang culture tei hei zauc lana, taleina nang ni twna, nganglou nuhmei tuang khou adapt swna, tagutna. Adapt swmei hei kaniw tuang lung riak khou tei, ai ni twna lailuimei si, sina tagutmei. Mei hei contextualization tuang kathiak khat thena. Kaneimei khou rui adapting your way of presentation. Hei ruina using familiar forms to communicate the gospel through your behaviors and speech. Hei ruina kum cho tu thei, kaniw tuang latsamei thiak khou, gaychamv dinhmei thiak khou, kaniw tuang lulat tuang thiak khou, Ravguangc tuang latkaeng ta kaguan kasiamhlou lana, kaniw tuang lulung khou kaniw rui bahap ta nuhmei khou, Ravguangc tuang gaychamv na tiigutna. Ta tau hei, mi tuang form of contextualization khou tei zauc lana tau aniu rana kakhan keymei kang khou ai ruina, example khang Dimdailuang khou gutna, pastor swrap twmei kang khou, Dimdailuangmei tuang culture, Dimdailuangmei tuang lung riak khou ta, ai ruina lailuimeina, Dimdailuangmei kumcna, lui laki, Dimdailuangmei ta duangna, gospel le tu kalingmei gospel contextualize sw dat mana kalingmei tei present swmei. Mei hei form akhat thena. Akhat rui kum bo tu thei, ai rui Dimdailuang khou gut lana, ram Dimdailuangmei tuang latsa, lusuan thiak tei zauc lana, gospel le ni twna mi guan khou tei kasiamh pat lana present swmei. Example khou sai tei tau lamluat lu, rammei tei aniu kakhum kangai tuang, aniu tuang non-believers sw bammei, Jisu ta lwmlou makmei jati nunc tuang lu guan ta laa lana, lyrics na kalailouna, Christianmei tuang lyrics laa lana, lu hei hi lana suanmei hei number 2 tuang contextualization nina se. Mi tuang contextualization tuang form kanei naimei khou ha, where are we? Aniu tabui thang cho? Aniu tuang field khou bammei khou aniu rui tana bammei ni. Mei the. Tau mi tuang form of contextualization khou nang number 1 khou bam tu ni, number 2 khou bam tuang, ramna 1 ni 2 ni nang follow sw dai. Mei zauc ke nai. Kummei ki tau ni Ruangmei ding khou, Ravguangc tuang gaychamv dinc bammei ki slow tat bammei kum cho tei tu obstacle padeih nai. Ai mi hei nangniw khou present lou ni. Gaychamv evangelize swna tagunmei khou Ruangmei ding khou ryanra bammei number 1 khou, Rongmei tribe is not UPGs. Ruangmei tuang tribe hei unreached people group rammei na che. Ruangmei jati ha. Ruangmei jati hei rich people group de na. Ravguangc tuang gaychamv dinclou lana, Ruangmei masian rui Ruangmei ta dinc kadai dat ngammei, meic kumhmei tuang mission tuang movement, church planting tuang movement kahow ngammei church de thena, rang kha jati de thena. Kum ri bi zaeng khou rui aniu rui na Ravguangc tuang gaychamv Ruangmei ding khou group pi kang khou ha, kung sui bammei kiang. Tau hei UPGs ram mana, RPGs khou bam bam ta nai na se. Kum ri bi zaeng khou rui na aniu khou thukmei asa nai bam tuang. Number 2 khou, Rongmei Christian churches, kadai swna sending church ha, do not have specific strategy. Aniu tuang sending churches nunc ha strategy mak tuang se. Ravguangc tuang gaychamv diu gutmei khou ha, evangelist rui na nunu khang sw tuna commission sw lan diuloumei tei hena, nangniw kumhmei thiak khou sw khou de twmei tuang. Atuang professor swloumei Professor Viziam, tau hei Osmania University tuang, mi tuang para chamloumeipu ha, kamei rui na church hei 3000 hianna lingthauloumei ha. More than 3000 churches katuang ministry lungc khou lingthaulouna bammei hei tabui thang rui guang nunc cho tw kang khou, kamei ha, it comes through self-help group khou rui guang e se. Katuang field nunc khou kamei rui chap chana survey swna zauc nganv lana, mi nunc tuang group khou ha, UPGs group khou gaychamv gut tang lana penetrate sw khou tu tei thu, self-help group khou na nunc se. Kumna mi kani kadai swna tumei nunc hu khou, kumlana kaniw tuang economy hei tlana, tigaymei thauna living condition hei tlana, support swna sw thau rammei kan khou hei, kabam, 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 kabam tei church se pakpat tuang se. Kaniw thu strategies naina ta rui na. Example khang, aniu tau hei William Pettigrew rui na Manipur khou guang thena. William Pettigrew rui Manipur khou guangmei hei, Ravguangc tuang gaychamv dinclou dan Bible pa puanlouna guangna gaychamv dinc ra tu rammei na. Kamei rui kaimei Kesampha khou kai hei. Samphau kailouna kamei rui na school le lingthau tuang de na. Reymei school le taimei khang lingthau tuang de se. William Pettigrew rui guangmei taimei khang school lingthau katuang strategy ha. Katuang strategy timei thu taimei rui kata laaloumei Ukhrul lang diu galou dat pi kang khou, Ukhrul khou ni school de na se kamei rui khou bammei se. Through school ha, Kummei rui mi tuang ministry khou kan tuang. Amne taw sa bam ta tu so tu thei. Rongmei Christian churches, aniu tuang sponsoring body ha, they do not have specific strategy. Kaniw khou strategy nai mak nga diu ti tuang thu, aniu workers nunc khang ni ryanra tha. Kum ni thu aniu rui na sw palou the gay the, sw paloumei tei gay the. Bumaengh khwang gualou the, thuanc kuna extend swlou pan the. Khwang paloumei tei aniu tei taanv taanc chui makmei zanc khou tikei the, report tii khang mak khe, tui sw the, kum the twna aniu guang tuang ni. Ta aniu tuang obstacle number one khou, Ruangmei thu unreached people group ram e, rich people group de. Kaneimei khou, Ruangmei Christian churches ha, sponsoring church nunc ha, strategy makmei ha, suaidaihmei khat swna bam e. Kathumhmei khou, Christian workers do not have adequate knowledge about their own culture. Aniu Christian workers nunc ha, church planters nunc, evangelist nunc, missionary nunc ha, aniu tuang brought up hei Christianmei tuang kaikhunc khou, Christianmei tuang church khou aniu hei kahow ti bi zaeng khou rui, Ruangmei tuang culture hei aniu thay rau tuang se. Ruangmei tuang culture hei thay rau rap twna aniu rui Ruangmei ramh makmei ding khou kaina, Ruangmei ding khou, Christian ramh makmei ding khou kaina dinc rap twmei kang khou, kaniw guay rui aniu khou so swna bammei hei Christian sw tei Ruangmei zat sw ma nimei zat the, Ruangmei tuang tanahmei guay sw ma nimei zat the. Kummei zaeng khou rui na aniu hei Ruangmei tuang culture and tradition ta preserve sw bammei zat the twmei hei kaniw rui claim sw tuang se. In reality thu mei tei ramh mak tuang ni. Sei Christian sw khou rui na, tai lat sa bammei, Ruang lat sa khou tamei ni nai ni the. Aniu tuang kailuangc nunc khou lamlu nganvna sei hei gay pat damei. Aniu tuang workers nunc ha, Christian tuang workers nunc twna ai rui kinggaymei khang loulou tan the. Sei aniu missionary, evangelist nunc, Ruangmei tuang missionary, evangelist nunc ha, aniu hei Ruangmei lam khou aniu thay raumei hei mpeyna aniu suai e. Mei hei aniu tuang study khou sa thu, gut dat khang kage nai ni kumna aniu lam khou Ruangmei na khat swna aniu thay gay ge nai. Rongmei non-believers is well informed of Christianity. Daihliangmei obstacle ha, unreached people group khou thu, Jisu zanc phungna gut pi ganv khou, Jisu zanc tei chu thuay tarap, Jisu tuang teaching tei chu thuay tarap ganv khou, kaniw lungning khou kathan ting tiangna mei kummei tuang chu, hei chu bam zaymei nang biang khabiak kaphi khou khabiak zu taro twmei kummei teaching khou, hei, charin lungning ke twna kat patmei tuang, tii patloumei tuang gut rap pi ganv khou, hei tu kathan ning e twna king ni tuang se. Tiki taw bam bammei aniu Ruangmei zat khou thu, Christianity lam khou well informed e. Mei well informed swna aniu tuang thiak tei kaniw pura copy sw ramei tang khou, Christian tuang lam khou kaniw thay gayna thaymei khou rui, aniu khang mpeyna kha Ruangmei ding khou taw taanv taanvmei tuang obstacle ha, mei hei nai bammei tuang akhat guang tuang ni. Lami tuang source kaguay ha, taw ai source and collection ha, Joshua Vision India number one tuang, Joshua Vision India hei ai tingkum khat training laaloumei tuang bam the, taw ding kaimei tuang pra. Joshua Project hei ai Indiamei pu phungna bammei pu ta interact swlou e ki, katuang ministry katu kazauhlouna Wycliffe Bible Translation hei rui na, taw ni tuang uza rui na base swna swloumei tu sw khou tuang. Hei the ai rui na sei hei, nangniw meic guayna khou contextualization tuang luan khou, Ruangmei kailuangc, akailuangc khou tei kumhmei thiak swna, contextualize swna gaysam dinc khou to twna gutmei ha, it is too narrow when it comes to our teaching ni. Aniu tuang narrow mpeyna swlang khe, kummei ki taw broader sense khou rui zauc lana, o, kum bam the bi za ding ke. Aniu Ruangmei hei tabui tuang people's group category khou bam tuang. Aniu rui taw hei contextualize swsui tana ni, swsui ta mana ni, heikumhmei hei, aniu question hei aniu than dat lana, tabui tuang strategy laa lana gut tei tigay puni bo twmei ha. Formula tei ai rui samloumei paan khang, mei tuang puat hei tikeiloumei kang khou, nang tuang field khou thu nang hei master de. Nang tuang field khou tei thu nang master de. Mei tuang field khou pat bammei tuang lulung khou tei, how do I contextualize the gospel? Kumhmei thiak khou contextualize swna, Ravguangc tuang latkaeng tei dinc khou tho twmei hei, tagut rui tha, aniu khang gay ranv pung e. Na sei tuang class ai rui na dinclou nimei lang tho, khou tei luailou ni the.